sebagian dari salafus saleh kita, yaitu yang dikhabarkan Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki, itu beliau setiap malam 1 Muharram beliau mengadakan minum susu beserta anak murid sidin. Minum susu tapaul nih. Apa tapaulnya? Susu tuh warnanya putih, ini dasarnya warna putih, imbah itu rasanya manis. Tapaulnya apa? Mun kita meminum susu malam hari ini berharap kepada Allah, mudahan satahunan nang kita jalani ini putih aja, banyak nang baiknya. Manis selalu diberikan Tuhan kebahagiaan dalam kehidupan. Itu tapaulnya. Lalu berdoa dalam meminum susu, Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Nah, nambah minum susu tuh bisa mbah ngini kita nukar susu. Karena malam hari ini panitia kadada menyediakan susu. Andaikan ada, kita minum bersama di sini. Tapi karena kadada, ya bulik ini kita masing-masing nukar susu. Nah, susu biruang kah ditukar tuh susu paling ganjil. Susunya susu sapi, tapi capnya di botol biruang, sponsornya di TV Naga. Itu susu paling ajaib itu biar. Allah, susu biruang. Nah, baniat ya Allah, ulun minum susu malam ini sebagaimana niatnya salafus saleh terdahulu seperti Said Muhammad Al-Maliki. Said Muhammad Al-Maliki ini termasuk orang yang mendapatkan nazrah dari seorang wali, yaitu Sayyidul Habib Saleh bin Muhsin Al-Hamid. Ketika Abah Sidin bertamuan dengan Habib Saleh mengatakan, maaf ya Habib Alwi, jangan tersinggung, nanti anak kamu ini lebih terkenal daripada kamu. Nanti anakmu ini lebih hebat daripada kamu. Dan ucapan Habib Saleh jadi kenyataan di kemudian hari. Said Muhammad Al-Maliki menjadi orang yang dikenal di mana-mana, khususan muridnya banyak di Indonesia. Masya Allah, ini orang sugih nih, orang hebat. Bila masuk di pondok Sidin kada bebayaran, asal hakun kada bulik 5 tahun. Nah, dan pokoknya kada boleh bulik kecuali disuruh Sidin bulik. Itu insya Allah berberkah. Bilanya Sidin bulik ya Sidin, biar kada tuntung, tapi disuruh Sidin bulik berberkah toh. Itu tuh jadi Said Muhammad Al-Maliki. Orang wadah kami itu bahari lawas jadi tukang ujik di Makkah. Tukang ujik mengantarkan tamu ke Rusaifah di rumahnya Said Muhammad. Antar Sidin tamu ke situ. Orang Indonesia ini biasanya bila naik haji atau umroh belang kalau ada Said Muhammad Al-Maliki. Nah, kalau wahini pian ngalih na belang. Kalau ada anak Sidin Said Ahmad, kenapa? Ya ngalih tadi Bang, karena di situ pemerintahannya kada sama kita. Jadi perlu dimaklumi. Jadi ulama-ulama kita tuh bujur-bujur dijaga banget kayak itu nah. Jadi kada kawas sembarangan dapat tamu, kecuali ditakuni detail orang mana detail kayak itu nah. Bahari nyaman bertamu kepada Said Muhammad. Jadi jer orang wadah kami itu begesah duit itu guru baandak di Higalawang, duit real besusun di Higalawang Sidin. Duit real baandak di Higalawang. Jadi bila tukang ojek datang matar tamu itu langsung dah ambil Sidin berapa ikan parlo di situ. Jadi ojek ini mah ambil seorang duitnya di Higalawang. Itu saksinya masih hidup, orangnya di Parak Rumah Ulun masih hidup. Itu rancak mau ojek ke rumahnya Said Muhammad Al-Maliki. Duitnya menjuhut seorang. Nah, berapa hendak aja Sidin juhut. Nah, cuma awak wara gagal lagi. Padahal duit wali itu pian halal, pasti halal. Duit wali itu jangannya kita purun, hak juhut banyakin apa ada. Nah, Sidin ambil berapa ikan parlo saking sugihnya Said Muhammad Al-Maliki. Itu tuh luar biasanya lah. Nah, gitu kita bakal hendak tuh kayak itu, mana alim, berwibawa, sugih, duit ada kawadahan. Ini kita kehendaki. Pokoknya bila berduit itu nyaman pian. Bil fulus kullu syai'in tambus. Dengan fulus itu tiap-tiap sesuatu kawa ditembus pian. Mbah bujur munnya berduit tambus terus. Orang gak ada kawa tulak haji, tapi seorang berduit banyak nukar pesawat seorang. Iyalah,
nukar pesawat seorang urus anuannya di situ nyaman nam. Orang lain deden kawannya masuk di Jeddah, sidin masuk orang berduit. Kawan di dilewati orang berduit. Itu nyamannya. Mudahan nah hadir di sugihan barataan. Pokoknya bila sugih itu nyaman aja orang sugih itu ditunjuk aja gawian nah. Ini telunjuk nih orang sugih sababah kal aghnia, telunjuk nih seperti orang sugih ya gawiannya tunjuk aja angkat tangan gitu tuh ini orang sugih gawian kayaknya nah mau miskin jangan coba ricok kayaknya kada diasih orang apa jurang ricok ada duitnya juga jurang nah ricok ini orang sugih nah nunjuk kayak ini. Nah jadi malam hari ini turutilah gawiannya Said Muhammad minum susu tapaulnya doa berbentuk perbuatan kita mudahan tahun yang kita jalani banyak nang baiknya selalu dibimbing Tuhan kepada kebaikan dan manis artinya selalu diberi kebahagiaan itu malam hari ini kita gawi insyaallah mudahan dikabulkan niat kita itu. Bagian terakhir untuk istifadah kita bersama, mengambil faedah kita bersama. Ya munulun baca ramah kada patut Pak. Cuman sama-sama kita mengambil faedah dalam pertemuan kita. Sebagai bekal kita menghadapi tahun baru ini, mari kita dengarkan sebagian daripada contoh kehidupan salah satu anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni beliau adalah Al-Imam Ali Zainal Abidin yang diberi gelar As-Sajjad likasratis sujud. Beliau diberi gelar Sajjad karena banyak sujud. Imam Ali Zainal Abidin adalah anak dari Al-Imamul Husain bin Imam Ali bin Abi Talib wa bin Fatimah Az-Zahra binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imam Ali Zainal Abidin banyak memberikan contoh yang baik kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh pertama yang kita bahas pada malam hari ini, beliau ini contoh orang yang hidupnya, yang dalam sholatnya beliau ini khusyuknya luar biasa. Sembahyangnya Imam Ali Zainal Abidin itu sampai beliau hanyut di dalam sembahyang. Ketika Sidin sembahyang, rumah Sidin kebakaran, rumah Sidin salukutan. Maka manusia waktu itu yasihun, kuciakan, An-nar ya benar Rasulullah, kuciakan orang, api wahai anak cucunya Rasulullah. Orang kuciakan geger, Sidin tetap sembahyang. Jaka bahasa wahineleh buhan BPK bejurut ngok laluan ngok macam-macam bunyi tatap kedendengar mudil nang hanyut sorangan tuh Pak. Tuntung Sidin sembahyang, tuntung orang menyimbur api. Banyak keluar pada masjid. Aja Sidin bapaan banyaknya di rumah kok. Itu rumah pian wahai imam salukutan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biasa tidak apa-apa Nah, kita lihat di situ kayak apa konsentrasi Sidin rahatan sembahyang. Kalau kita kada, kita nih Allahu Akbar. Ngok. Nah, mana pulang salukutannya. Iya pulang ini kita deh. Kada kawa kita nih sembahyang tuh model hanyut menikmati suasana sembahyang tuh kada kawa. Aneh juga lah hati kita nih kada bersih Bang. Lalu kada kawa menikmati nyamannya sembahyang. Padahal sembahyang ini menjadi obat segala macam penyakit. Hati rahatan galau, kita bawa sembahyang hilang galaunya. Apa-apa aja masalah kita bawa sembahyang hilang. Tapi karena hati kita nih memang ringgat, kita kada kawa menikmati. Nyamannya beribadat tuh kada kawa menikmati. Sampai-sampai kita nih mau makin bisi masalah, makin kada nyaman sembahyang. Ada nambah lingkur aja barabah. Aku aja mungkin ini kada nyaman sembahyang. Baik aku berarti harapan aja nang ini. Makin nyai bertambah masalah. Naudzubillahi min dzalik. Belajarlah kita sembahyang itu menikmati kayak apa sembahyang. Orang dulu di Pasuruan itu
ada al-Imam Ahlul Quran, namanya Al-Habib Ja'far bin Syaikhan As-Saggaf, kayaknya Ustaz Taufik bin Abdul Qadir As-Saggaf. Habib Ja'far itu kalau sudah jadi imam, datang ke Bondowoso, ke wadah Guru Sidin Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdhar, datang ke Bondowoso, itu Habib Muhammad kada mau jadi imam. Ada Ahlul Quran datang, ayo Ja'far jadi imam. Itu disuruh oleh Habib Muhammad. Kenapa maka disuruh Habib Ja'far bin Syaikhan jadi imam? Karena Sidin ini orangnya memang ahli Al-Quran, ahli tajwid dan qiraat Quran, ahli tafsir Al-Quran. Suara Sidin merdu dalam melantunkan Al-Quran, sehingga nang di belakang ini bila berimaman lawan Sidin menikmati sembahyang itu luar biasa. Sampai kita pernah mendengar dari sebagian cerita habaib-habaib kita, Habib Alwi itu abahnya Habib Anis di Solo, anaknya Sahibul Maulid, itu bila jadi makmum di belakang Habib Ja'far, beliau memakai pendapat nang membolehkan makmum kadang baca Fatihah. Kenapa yo jadi makai nang itu? Aku Jasidin dah kau ucap lagi, saking nyamannya mau empati Ja'far jadi imam. Itu orang Bahari. Ada nang kawak itu. Nah, makanya menjadi imam itu kan pemilihan juga. Jangan pembarangan. Jadi imam nang bebarang. Ya, dan nang sembahyang di belakang minek dengar bacaan. Apa aja nang di belakang kakak ini bacaan harat anakku jurang mengaji. Kan minek kalau orang mendengar, maka pilihlah yang terbaik untuk jadi imam. Jadi imam perlu pemilihan. Menjadi makmum kada perlu dipilih. Siapapun boleh jadi makmum, mau picak, mau tuli, mau napa, boleh jadi makmum. Tapi kalau jadi imam ada pemilihan. Nah, makanya mun kita memang tidak pantas untuk jadi imam, jangan maju. Jangan tasaddur fil majalis. Jangan hendak becungol-cungol. Dasar kada patut apa becungol, kecuali dasar kada ada lagi nang lain. Kalau tiada rotan, akar pun jadi ubaknya orang tuha bahari. Kada ada lagi nang dipalar ubaknya barang. Dapat ada lagi garingan nak ahlinya atau berataan tulak seorang ya lagi jadi imam. Mun ada anak ahli seorang bundur aja. Nah pian aja nak jadi imam. Supaya napa makmum ni nyaman menikmati sembahyang. Bepian bayangkan mu imam nang kada karuan tampuh bacaan. Nyaman kada pian sembahyang. Allahu Akbar. Oh, ya dalam hati sakitnya nang ini. Maka masjid pinggir jalan raya ha pulang. Lalu lintas provinsi ha pulang. Ya Allah, kepala masyarakat di sini dia bisa lalu milih nang kaum nang baik bacaan. Gara nu murang toh. Nah, makanya tuh nang bagus-bagus nang pasih-pasih dipilih kayak itu nah. Nah ini Imam Ali Zainal Abidin dalam sembahyang beliau khusyuk. Nah kita belajar sedikit-sedikit nah kayak itu tuh. Jadi hati kita tuh bila mulai layau tarik pulang. Bila mulai berjalan hati ke pasar bulikakan pulang. Allahu Akbar. Berjalan dah hati ke Baruh nih. Ke Padang. Banyak kalambai kuning di Baruh nih. Berjalan jauh hati nih tarik pulang bahasa. Nah kayak itu. Ibu-ibu itu juga Allahu Akbar. Hari ini kreditan Imis Glow nah. Imis Glow. Imis Glow menukar mah kredit. Nah, hari ini datang Imis Glow menagih hutang. Nah, tarik pulang ke dalam sembahyang, aku sembahyang. Kayak itu supaya kita ini ada juga dasar bujur-bujur hubungan antara hamba lawan Allah. Kadang artinya kisengnya aja sembahyang hatinya lalai kemana-mana, begematan kayak itu nah. Bila mulai buka tarik pulang, mulai buka tarik. Maka itu bang kita orang awam deh. Kada kawan nah kayak Imam Ali Zainal Abidin tadi, cuman sedikit-sedikit meniru Sidin. Kemudian akhlak Sidin gasan sasanguan kita nih. Imam Ali Zainal Abidin suatu hari ada di masjid. Tiba-tiba ada orang sembahyang di masjid. Ketika orang itu tuntung sembahyang, inya keingatan bahwa aasaannya inya nih tadi bawa tas, bawa duit. Dalam tas itu ada duit. Maka kemudian tuntung sembahyang, orang ini langsung menuduh kepada Imam Ali Zainal Abidin mengambil duit inya. Dituduhnya jadi maling. Imam Ali dituduhnya jadi maling.
Imam Ali kada banyak pandir, Imam Ali Zainal Abidin. Berapa duitnya ampun nikam? Sekian. Bulik sidin ke rumah, unjuki sidin duitnya. Lalu lelaki tadi tulak, kalau kada khilaf untuk bayar hutang itu duitnya. Dibayarkannya hutang, pakai duit Imam Ali Zainal Abidin tadi, lalu nya bulik ke rumah. Ketika sampai di rumah ujarnya bini, "Napa abahnya duit maka kada dibawa tadi?" Astagfirullah. Aku kada mau duit kata dek. Maka aku menghutangkan cucunya Nabi tadi. Aku tuduh pulang sidin mencuntan. Tapi nanti akhlak sidin dituduh mencuntan malah mau unjuki. Datanglah lelaki ini tadi, datang lagi hadap. "Wahai imam, ulun minta maaf tadi menuduh pian jadi maling. Ini duit pian hendak kami kembalikan. Hendak ulun bulikakan bahasa." Apa jawaban Imam Ali? "Itu rezeki ikam. Itu usah dikembalikan lagi, itu rezeki ikam. Ulun banyak-banyak minta maaf. Sebelum ikam minta maaf, aku sudah memberi maaf." Itu Imam Ali Zainal Abidin. Akhlak beliau luar biasa. Kalau kita kawan menuruti nama macam ini, lakas jadi wali biar. Bujur. Habib Ali Sahibul Maulid itu bila hendak guring apa doa sidin? Allahumma samih ila man asaa ilayya. Ya Rabb, hapuskan dosa-dosa orang nang betas salah lawan ulun. Orang tu tak salah lawan ulun. Orang itu ada dosa lawan ulun. Ampuniakan dosanya ya Allah. Itu didoai oleh Habib Ali saban hendak guring. Lakas jadi wali. Bahkan di antara guru kita menyampaikan ada lagi versi yang lain, redaksi kalimat teks doa Habib Ali, tapi mirip-mirip aja maknanya dengan doa yang pertama tadi. Itu kata ulama kita, bila mengamalkan itu dibukakan Tuhan hijab, dibukakan Tuhan futuh, lakas sampai kepada Allah. Doanya apa isinya? Memintakan ampun bagi orang yang salah lawan kita. Inilah akhlak salafus saleh. Belum orang minta maaf, kita sudah memaafkan. Ini nang harat, ini nang bagus. Namun kawa kita kayak itu lakas julun jadi wali tadi. Nya akhir zaman dia biar jadi wali, banyakin nang kayak itu aja. Nah, memaafkan orang minta salah lawan seorang, atau menyandang kelakuan pasangan seorang, itu lakas itu jadi wali. Membangun tahajud akhir zaman ini bilang ngaleh. Nah, banyak nama aur. Tengah malam begadang ya masih jam 2 masih online. Kada pembetian. WA ini masih hidup aja, tapi menahajud kada. Online aja dah. Gutak HP, gutak. Tuh kakak anak sama aja. Kakak anak tuh bilang kada habis baterai. Kada mau melapas ke HP. Tuh kakak anak sama. Bapak ninian gitu banyak anak itu juga nini gaul. HP juga bahkan nini gaul ini masang wifi di rumah. Kada kawa kada wifi, maharapakan paket tuh hai aja sidin kada kapakitan kita. Apa? Aur YouTube terus dibuka. Kada kawa aja sidin kada masang wifi, pasangakan aku jadi nini gaul. Berapa umur pian nih? 55. Becucu sidin, tapi masih wifi. Wah, online terus tuh WA tuh. Facebook aktif terus. Maka foto profil pian kayak orang umur salawe. Orangnya umur 55 pakai kamera jahat. Ya Allah, mencarunong muha. Kancang muha. Makanya hati-hati lah lagian lah. Jangan hendak berdatang langsung. Pian bila hendak berdatang survei dulu ke tempat. Nah aslinya dilihati bujur kan dah tuh orangnya. Di Facebook aja nang bungas bayi berhadapan pas lirut. Jangan hakon pian. Habis sempian. Kode dobang pengalaman. Ulun kenal lawan bini ulun tuh berhadapan bare. Kadada kenal di Facebook dada. Kecuali bini nang kedua kena. Bagaya aja lah bagaya. Bagayaan Jepang. Nama samuhan untuk hak. Ulun ni mahir bagaya ba orangnya lah bagaya belano ada manggaya. Bini kan ulun gayai. Ya bila di Kalambu tuh ulun gayai itu bang dah. Ada tahu kisah tiwas balaki ulun. Harus siap digayai gitu. Nanti laki panggaya nih kakak itu bang apakah gitu digawi-gawi. Orang panggaya nih ngaleh. Ada aja kelakuannya. Jadi harap dimaklumi. Jadi manyai bila kelakuanku nih pinanang malah lain dimaklumi ya. Yang berdasar kayak itu aku napa lagi. Ya Allah ya Rabbana.
Nah ini kelakuan Imam Ali Zainal Abidin, tabiat sidin memaafkan lawan orang tak salah. Kenapa ulun menceritakan ini? Kenapa ulun menceritakan Imam Ali Zainal Abidin? Karena momennya pas. Imam Ali Zainal Abidin wafat pada tanggal 12 Muharram. Imam Ali Zainal Abidin haulnya tanggal 12 Muharram. Abah Sidin Sayyidina Husain tanggal 10 Muharram. Anaknya Imam Ali Zainal Abidin 12 Muharram. Ini kita sudah masuk Muharram. Jadi untuk perbekalan kita di tahun 1444 ini pas kita mempraktekkan kelakuan Imam Ali Zainal Abidin. Apa kelakuan Sidin ulun sampaikan di sini? Ada dua poinnya. Satu, kita belajar menikmati sembahyang. Dua, kita belajar memaafkan kesalahan orang lain. Sekalipun orang itu kada bepadah minta maaf, kita maafkan. Biar Allah yang mengurus bagaimana keadaan kita dan keadaan inya. Yang penting kita maafkan. Kalau toh ternyata inya minta maaf berhadapan lawan kita, langsung kita beri maaf yang setulus-tulusnya. Kalaupun inya kada minta maaf, kita tetap memaafkannya dengan setulus-tulusnya. Yakinlah Allah pasti akan mengangkat derajat Anda ketika Anda bisa mempraktekkan apa yang dipraktekkan oleh Imam Ali Zainal Abidin. Kira-kira itulah yang dapat ulun sampaikan. Minta Allah, minta halal lawan pian-pian berataan. Mudahan ada nang diambil faedah dalam pertemuan ini. Jangan hanya perkumpulan itu banyak manusianya, tapi nang diambil kada. Jangan, harus ada nang dibawa bulik. Jadi kena mun ditakoni apa aja nang disampaikan Guru Yanur dibukat tadi to. Apa nang disampaikan? Oh kawange sahakan nang ini kayak itu. Jangan nang disampaikan tuh nang anunya aja nang kada bapaidah, jangan. Nang baiknya aja diambil, nang kada baik tinggal. Itu nah, mana nang baik ambil, nang kada baik tinggal.